Ṭha in siseh, aw ṭha in siseh, khual kan nei peng le Pathian dawtnak hrimhrim a si ti kha ka van chim duh. Ka hin Khrih ah kan unau kan member a simi Pa Dawt zong a van i pum kho kum khat chungah a voi khatnak a van i pum si kan i lawm taktak si. Khrihfabu ngen kan si ve caah caan kha i hoi um ti lo le thlacamnak tu in i bawm cio ko hna si timi kha theihthiamnak zong ka van hal. Siseh law caan kan van ot ko hna lai. Keimah nih Bible ca ka rel lai i cu khawh cun thla ka cam lai i amah le caan sining te khan nan van tho te lai i a herh tuk dah ti dah lo ahcun ka van dir theng ti lai lo ti kha ka van chim duh ta hna. Lungthin on bu he Bible ca ka van rel lai. Filipi a ngan pahnih a hme pakhat in pathum tiang ka van rel lai. Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau hi hawi thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si. Lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u. Lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah, ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Ka biakmi ka Pathian kan i lawm tuk hringhran. Tuzan lei ah ka Pa nangmah thangṭhat kho ding in caan na kan onh piakmi hi kan i lawm tuk. Ka biakmi ka Pathian ka Pa thangṭhat hi ka Pa. Aw, na duh i ka biakmi ka Pathian ka Pa. Minung aho paoh nih nangmah hmai ah thangṭhat khawhnak thinlung put kan nei kho lo. Sihmanhsehlaw kan tling kan tlak ruangah si loin hika hmun ah rak rami ka Pa na fale hna nih na dawtnak na vel ruang tu ah nangmah thangṭhat kho dirhmun in kan nunnak kan thlarau na hman caah na sinah lawmhnak bia ka rak chim. Ka Pa atu zong ka Pa thangṭhatnak caan program kan ot cang lai. Thiang Thlarau nangmah kan sawm. Ka Pa na van innka kan on piak law ka Pa na bia kan chimmi siseh, thla kan cammi siseh, thawhlawm kan pekmi siseh, thawngṭha ka Pa kan hngalh hnga dingmi thawngṭha na kan phurhmi siseh, ka Pa kan sinah kan cungah na thluachuah za tlung sehlaw nangmah sunparnak caah si sehlaw cucun hi hmun a rami vialte hna nih ka Pa thlarau damnak thinlung damnak kan hmuh khawh nakhnga le lungdiremnak kan hmuh khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah kan sawm, nangmah nih kan umpi. Kan tuah kan sermi vialte nangmah sunparnak ca si ko seh. A theipar ṭha kan hmuh khawh nakhnga kan rat lei in ka Pa lungretheihnak in siseh, ka Pa kan rat lei in ka Pa harnak in siseh, zawtnak in siseh, a rami tampi kan um lai. Sihmanhsehlaw kan kir lei ah Khrih dawtnak he a kir khomi, lunglawmhnak he a kir khomi, nangmah an thangṭhattu kan si hi diriamhnak he a kir khomi kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih kan cungah rian ṭuan hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Kan caan vialte nangmah kut cung kan ap. Thiang Thlarau nangmah nih kan hruai law ka Pa hi hmun i caan a neimi vialte hna nih ka Pa na dawtnak na vel kan langhter khawh nakhnga le nangmah mui samkeng in ka Pa na hmai ah kan dir khawh nakhnga na Thiang Thlarau tu in kan thuamh ko. Tukforhnak ṭhalo chung kan kham. Na fa Jesuh Khrih na min thla ka cam ka biakmi ka Pathian nung. Amen. Lunglawm te le thanuam tein caan kan hmang ṭi hna lai. Nanmah le nan caan cio ah dir khawh van i zuam u law number paruk nak tu kha cu rak ka nek piak te u ti kha ka van chim ta tampi kai lawm. Tuchun tlangthiang ah ra i Bawipa thangṭhatmi fanu fapa vialte hika ṭhumi siseh, online in kan pumhpimi siseh, nan zapi sinah kan Bawipa Jesuh Khrih sin rami dainak um ko seh. Bawipa nih thluachuan pe ko hna seh, lawmhnak tampi kan ngei. Kan chairperson nih chim bantukin atu chun hi kan i lawm zungzal ko natein kan i lawm khun. Cunpi tlangrai zong a hrat ngai, sihmanhsehlaw Bawipa nih mah vialte minung damnak kan pek i amah thangṭhat dingah hika hmun ah vun kan hruai. Lungtho te le nuam tein Bawipa thangṭhat dingah kan i tim hna lai. Pakhatnak ah lawmhnak bia vun chim pah in welcome tua pa zong kha maka lei cu vun kal colh ko ning law atu chun hi bulletin ah kan hmuh bantukin hawikom pumhpitu pum kan hrawngtu cun pumh lawnglawng si loin Pathian bia in thazaang kan pe ding pastor chungkhar kan ngei hna i anmah zong Karen Rapid an phanh a voikhatnak a si. Keimah pumpak zong nih a voikhatnak hna ka hmuh hna a si. Ka lawm taktak cah zong nih na lawm cio lai tiah zumhnak ka ngei. Zangfah tein kan pastor Reverend Benjamin Sang Bawi le an nu Samuel nu le Samuel pa kha zangfah te vun kan dirpiak ta ko u law mipi nih zapei bengnak in welcome kan vun tuah hna lai. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Annih hi Missouri ummi Firm Chin Baptist Church ah pastor ṭuan liomi an si. Nizan hika MCBC i wedding he pehtlai khan hika in rak rami an si. A ngaingai tiah MCBC kha nizan le an thahnak sika khan thawngṭha chim ding an si nain kan pastor nih khan tuan tein a ham hna i anmah lei zong nih kan theihthiam i tuchun hi kan sinah cun an rak hman khawhmi si. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan lei hi pum dih in Indiana lei kal ding an si caah khan Bawipa nih nan kalnak ah lam in hruai hna sehlaw dam le lawm tein Khrihfabu he chung, nan chungkhar he dam le lawm tein nan i ton ṭhan khawh nakhnga thla kan in campiak hna. CBCGR nih lunglawm tein kan in don hna i chan an kan hmanpimi cungah kan i lawm tuk hringhran timi kha pakhatnak cem ah vun chim ka duh. Introduce tu kha cu kan pastor nih tlamtling deuh in a vun tuah te lai i mah vial kha kei man lawmhnak ka chimmi si selaw pakhat te vun ten ka duhmi tu cu annih an Khrihfabu hi kan hnu zarh a luan ciami zarh thum i kan pastor mission conference i cawnpiaknak an sawh a va kalnak Khrihfabu ka si le hika zong han vun chim ka duhmi cu Samuel nu le Samuel pa sinah chim ka duhmi cu kan pastor nan Khrihfabu nih nan sawm ka nan kan hman piak lawng si nan rak dawt tuk i a vun phanh hnu zong an ka dawt tuk timi kha ka hin a kan chim i kan pastor ṭhat tuk nan rak kan dawt piak ca kan i lawm tuk hringhran timi zong kha nan Khrihfabu nan kan chim piak ding ah biaca kan duh hna. Cun laksawng zong tampi nan rak ṭhen le arti le zei si sakhi pherh te pawl kha tampi nan rak rawn le mah tu cu ka hin tlawmpal kan buaipa mi tu cu maka kan nan rak rawn mi kha zapi nih kan rak thei lo. Kan vice chairman Ruth pa nih khan a rak thei le aho hmanh chim lo te inn ah khan a va leng a va leng le tor la cheng an rak ṭhen le a rak ṭhen le maka kha a kan chim duh ti lo Khrihfa pa dang pawl kha a hnu lo ah kan thei le tu kan buai ngai te le kan i lawm tuk hringhran. Springfield RT zong nanmah thawng tein kan ding kho ve. Kan i lawm tuk. Cun anmah lila amah sia sia Benjamin Sangbawi siseh an nu zong siseh ka hin kan pastor te le turut pa ti bantuk pawl he hin siang kai ṭi le hawikom ṭhing zong an rak si i atu zong anmah pumpak zong nih hika hi nan hawikom tampi umnak tik a si caah khan hmailei zong Michigan lei hna rat a program nan ngei sual si ahcun zarhte zarhpi ha ton si ahcun CBCGR te ah khan can hman khawh ding vun kan tim nan lungchung vun kan tim piak lengmang timi te zong kha vun in sawm kan duh hna. Lawmnak tampi kan ngei. Cun atu chun kal dang le in mileng pakhat kan ngei rihmi cu kan pa Hmung Hmung pa si a kan tlawng pa lengmang mi si hnarcheu member bantukin kan ruahmi si ko sihmanhsehlaw tukum kum thar chungah a voikhatnak si tin ka ruah i ka pal lo ahcun zaangfah te vun kan dirpiak ṭhan ta ko law Khrihfabu nih welcome na kan vun tuah ta lai ka hin si kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. Ka rian riapit na rai ka hin minung tampi na kan bawmh tawn i Pathian in na rianṭuannak in umpi selaw dam le lawm tein na khua na phan ṭhan khawh nakhnga CBC CR nih Khrihfabu nih thla kan in campiak. A dang pakhat hi meiset lo zong ṭha fawn lo i kan member sinah tein kum khat ah voi khat lawnglawng khi a chuakmi si. Zangfah tein pa dawt hi a mui zong nan philh cang sual vun kan dir piak ta ko selaw camera zong khi vun langhter te mu ka hin ṭha tein zangfah te vun kan dir piak ta ko selaw vei welcome kan vun tuah ta lai. Kan hnu zarh thawh ṭhan hman ding ah khan special in ka rak sawm i zarkhat a vun no cial in hin lawng phan kho le sinain kan lawm ṭhiamṭhiam. Ani hi kan sinah a pum kho lo nain Khrihfa umnak kip in Khrihfabu ca thla cam pengmi si, Khrihfabu ca thazaang chuah pengmi si. Cucaah Khrihfabu zong nih kan in phil lo, na ca thla kan cam zungzal timi zong kha van theihter ka duh. Bawipa nih na rianṭuannak ah in umpi ko seh. Hal lo chim te ka ruahnak a thaizing cun kir bak ko lai tin ka zum ko, zan lei hmanh na kir kho men le na rian ruangah mu selaw Bawipa tu nih in umpi selaw can rem tikah kan i tong ṭhan te lai timi te zong kha vun chim ka duh. Cun ka khin Daniel nu le pa zong tuchun kan sin an rak pum kho vun dirter ngaingai ding cu ka vun thlachiat zia cu annih kanmah member bantuk an si caah khan ka vun dirter hna lai lo i kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih in umpi hna seh, thlua chuah ko hna seh ti kha CBC Chiar Khrihfabu nih thla kan in campiak hna, lawm bia kan chim. Bulletin ah kan rak ṭial cang ko na tein kan philh sual nakhnga lo tutan kha bulletin kha ai tet deuh i tlamtling te kan rak ṭial kho hna lo. Hmai zarh zarh te ni khi men ministry workshop kan ngei lai i pa vialte a hleice in patung paohpaoh kha zarhteni zinglei nazi 10 in zanlei 3 tiang hi biakinn ah hin cawnnak kan ngei lai. Cawnpiaktu ding cu kan pastor te pahnih an si lai i an pahnih te khan topic dang veve an kan cawnpiak lai caah tlamtling tein men ministry nih tuahmi si caah khan pa vialte ti cu si ko sihmanhsehlaw hleice in patung pawl le tlangval chungin patung ah lut deng cangmi pawl ti bantuk pawl kha tlamtling tein vun chuak usih law ka hin Khrihfabu chungah innchungkhar ah pa le zeitluk na kan biapit timi le pa le nih fale ca zeitluk na kan biapit timi kha view tampi in kan pastor Sia Bik le Sia Sang nih cawnpiak an kan ngeih te lai. Chuncaw rin um chuncaw kan rin a si te lai. Pahra kan zapi phan kho kan i zuam hna lai timi kha vun than ṭhan ka duh. Cun hmaizarh ṭhiamṭhiam kha zanlei suimilam 4 ah kan nu le hruainak in biakinn ah hin thlacamnak kan ngei lai i a kan hruaitu ding cu Pi Judith Bawi Sung van duh nu si te lai i khakha zong ah khan tlamtling tein mah tu kha cu nu he pa he a chuak khomi paoh rak chuah ding kha si lai. Hmaizarh main ministry workshop tu kha cu nu tel lo si i pa lawng te si lai timi te zong kha vun chim ṭhan ta ka duh. Cun thla ni thla ni ni 30 khi atu thla ni 30 khi Sunday school kan fale picnic a si lai. A caan cu ai duh rih ko na tein a hlankan tein kan vun in theihter hna. CM lei nih khan picnic ca kha timtuahnak an vun ngei cuahmah lio si kha kha nu le pa zong nih kan fale kha nan vun kan chimpiak cia te hna ti kha zaangfah nawl kan in duh hna. Cun hmaizarh ṭhiamṭhiam zarhpini zarhpini zanlei pumh a dih cangka kha hikai tuah dingmi CBC USA Ministry Student Retreat ca i timtuahnak ca i committee pawl kan kan sermi kha committee meeting kan ngei te lai i pum dih cangka si te lai. Maka khan committee Khrihfa upa vialte le committee member vialte, committee i uk lutlai vialte kha tlamtling tein vun kai kho ding le nanmah le committee cio ah zeitluk in dah timtuahnak nan ngei cang timi update tete zong kha vun i timlam te u timi kha zangfa nawl le theiter ka vun in duh hna. Mah vial cu keimah nih caan ka hmanmi si selaw ka philhmi um sual si le ka hnu ah kan vun than than te lai. Nan zapi cungah lawmnak tampi kan ngei. Atu cu hla in Pathian thangṭhat dingah worship le music kha zapei beng bun kan vun sawm hna lai. Caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu zong Pathian thangṭhatnak kan caan kan peh hna lai le a dir khawhmi paoh kan zapi in kan dir hna lai. Khrihfa hlabu 69 in Bawipa thangṭhat ṭi hna u sih. Sualnak chungah ka tla cang, teinak ti kam hlawt ah, ka lung chung kha a thur tuk, ka chuak. Donghnak ah Bawipa a tuah khawh tiin Pathian thangṭhat ṭi ṭhan hna usih. Harsatnak ka ton caan beidong in ka um lio tuah ding bal loin kun in ka ṭah lio ah Bawipa chawnnak aw lemte nih thilri phur in thabaumi ka sin a ra dindaihnak cu kan pek lai. Harsatnak vialte cu thluachuah in a canter i ka ṭahnak aw te zong lawmhnak in a ka thlenpiak. Bawipa kut cak ṭhawnnak thawngin a si kho lomi um lo nitin in na min thiang kan thangṭhat. Bawipa a tuah khawh, a tuah khawh, tuah khawh lo ngei lo thihnak tein a tho ṭhanmi. Bawipa a tuah khawh, a tuah khawh, lungrethei buainak tei khawhnak zong a ka pek. Harsatnak ka ton caan beidong in ka um lio tuah ding hngal loin kun in ka ṭah lio ah Bawipa chawnnak aw nemte nih thilri phur in thabami ka sin a ra dindaihnak cu kan pek lai. Harsatnak vialte cu thluachuah in na canter i ka ṭahnak aw te zong lawmhnak in na ka thlenpiak. Bawipa kut cak ṭhawnnak thawngin a si kho lomi um lo nitin in na min thiang kan thangṭhat. Bawipa a tuah khawh, a tuah khawh, tuah khawh lo ngei lo thihnak tein a tho ṭhanmi. Bawipa a tuah khawh, a tuah khawh, lungrethei buainak tei khawhnak. buainak tei khawhnak zong na ka pek. Lungrethei buainak tei khawhnak zong na ka pek. Bawipa thlacamnak an kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa sunparnak co ko seh, kan zaten kan ṭhu ṭhan hna lai. Nan ka thei ko le kei cu cunglei hruainak kan kalmi ka si ca khan ka vun dir ṭhan. Uh, atu tan cu cunglei nih sawhmi si loin keimah nih ka philhmi tu si. Uh, tunai ka vun chim lawmnak bia vun chim ning ka vun philhmi um i bulletin ah kan secretary na vun ṭial hni ko na te khan bulletin ai tlum lo ca vun thiat ṭhanmi si ma ca khan ka vun i rin sual i atu nizan ti ni kha Cawn ningani chun in nizan chun nitlak tiang kan Khrihfabu chungah Grand Rapids ummi Khrihfabu vialte Better Creek he Khrihfabu 11 in kawm in kan tuahmi Awakening Youth Conference kan fale ca i conference tlamtling tein kan Khrihfabu ah hin kan tuah kho i cu kong he pehtlai kan fale zong tampi an kai kho. Cawnpiaktu zong nih ṭha te cawnpiak hna. Kan i lawm tuk hringhran. Kan fale tampi zong Bawipa dawtnak ṭha tein an thei lai tiah kan zumh. Kan mi zong nih hmuh hna. Cun a hleice in kha ka khan security in siseh, media lei, sound system lei siseh, cun chumchuannak le chungṭuannak in retheih a lami kan Khrihfabu vialte, Khrihfa upa siseh, pastor siseh, nan zapi cungah kan i lawm tuk hringhran timi kha Khrihfabu aiawh in vun chim ṭhan ta ka duh. Mah te cu ka vun kai ṭhanmi si. Cun bulletin ah kan ṭial ko nain a caan kan thei lo sual ah tiah atu zan mission pum kha zan paruk ah a si te lai timi te zong kha remind ka vun tuah ṭhan ta hna. Kaa lawm. Tu cu thawhlawm ca thlacamtu le thawhlawm kholtu ding kha Bawi Khrih min kan in sawm ṭhan hna. Thla kan cam hna lai. Hallelujah. Thangṭhat sunpar pek awk a tlak tukmi zeizong vialte a ser i kan nunnak zong a neitu sunpar lianngan thangṭhat upatnak vialte zungzal na ta si ko seh. Thangṭhat sunpar pek awk a tlak tukmi le dawtnak na khatmi dawtu Bawipa, atu zong nangmah nih thluachuah na kan pekmi, nangmah sin kan hmuhmi chaw le va na sinah kan van put ṭhan cio cang hna. Thluachuah na kan pek ning cio in kanmah le kan sian tawk cio na sinah kan va pial kan van put cio cang hna. Dawtu Bawipa, thluachuah na kan pekmi hi nangmah sin kan hmuhmi a si ti thein a petu vialte hna, lunglawm tein a pemi vialte hna an cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Atu bantukin ka Pa, na kan dawtnak ruangah thawhlawm a vun putmi cheuhra cheukhat in siseh, lawmthaw in siseh, nundam man in siseh, mi sen caan si a dangdang an thawhmi vialte hna zong hi nangmah nih na pekmi hna an si, nangmah sin an vun put cio cang hna i kan i lawm tuk hringhran. Thluachuah na kan pekmi nangmah thawng kan hmuhmi a si caah le kan chaw kan va vialte hi nangmah sunparnak dah si ko seh. Lawmhnak he thla kan cam kan Pa le kan Pathian. cung hi. Satan penmi ram a si ruangah kan nunnak taksa nih a tuar kho lo tiangin tukforh na kan ing ṭheo tawn. Ngaihchiat nak le ṭai hramnak lungre thei vansan nak phun kip le a caan caan ahcun takpum dam lo nakin Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si cang. Hawi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cincik in a ka hruai sualnak thong a ka tla tawn. Leicung ngei le chia chaw le va takpum sanomnak nak kun dip le a caan caan ahcun kan duh bik sin hmanh in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh kan nih Khrihfa mi. kan te o Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Zapi kan dir hna la. Bawi Jesuh nih lungthlen ah harnak kongah zeitindah a chim? Bawi Jesuh nih Pennak chung lukawng ah zeitindah a kan cawnpiak? Jesuh nih hrinthannak kong cawnpiaknak cu zeitindah a nawl? Minung pakhat cu Khrih ah thlennak a neih tikah a nun cu zeitindah a si cang? Lenglei i hmuh khawhmi nunnak ah matneihnak cu zeidah a si? Zei thawngin dah hrinthar kan si i cu i phihchuak cu zeidah a si? Kan thu ko cang. Selaw keimah lawng cam loin kan zapi tein thla kan cam ṭhan lai. Thla cam rih ko hna usih. Zapi thlacam cu hmual a dei a ṭhawng. Minung pahnih pathum nan i pumhnak ah nan lai ka um, nan lung nan i rual si ahcun nan halmi cu ka Pa nih a tuah lai ti caah kan zapi tein thla kan cam ṭhan lai. Kan theih lengmangmi kan cam dingmi si kan Khrihfabu ca kan ti tikah kan pian khawh chinnak kha chim ka van duh. Ministry tampi kan nei. Youth Ministry, Women, CM, Deacon kan nei. Ministry tampi kan nei i cucu thla kan campiak hna lai. Kan fale te cachimtu sia siamah te thla kan campiak lai. Cun Kawl Cun kan missionary a kan thlahpiakmi caah thla kan cam lai. Missionary zong pakua kan nei India paruk Kawlram ah pathum sile khakha a zah khomi paohpaoh kha min cazin a zah khomi paohpaoh laksawng kan pek hna lai. Zeicahtiah cun kan min kha kan thlahmi kha ciah bak ding rak si. Le kan zuamter nan chim te la le a ciahmi paoh capo si lo biatak si capo dah nan rel la. Zeicahtiah zahphung theihphung rengreng a sinak kha ka chimmi si capo si loin kan theih awk a si kan mission kha ti kha chim ka duh. Le ṭha tein inn zong ah thla cammi kan si a biapi. Cu dah lo cun thlacam lo cun zeihmanh si la lo kan thlah la le phung men men kal la le dih la le zeihmanh thlarau pha um la lo. Thlacam hi number one si. Kan inn zong ah thla kan cam hau, i biatak a hau, zei paoh kan i biatak dih hau ko cu. Thil kan tuahmi Pathian zong nih cucu a duh caah tam deuh ka van chim. A biapi tuk caah missionary kha. Cucu thla kan cam la Kawlram ah pathum, India ah paruk an si. Cucu thla kan campiak hna lai. Cun a dam lomi ka van thei lo le kan dam pah ngawt ko. Pathian thawng in cucu thla kan van cam la. Cun rianṭuanmi tete zong thla kan campiak la. Detroit zongah rian a ṭuanmi kan unau an um. Thingthei le sushi an ca zongah thla kan campiak ta lai. Cucu kan a lang i ummi vialte ca zongah thla kan van campiak hna lai. Cun keimah in a donghnak ka tuah lai i thla kan cam lai. Kan zapi tein kan dir la, dir khomi biatak tein Pathian sinah kan au hna lai, thla kan cam la ka chimmi lengpin zong in Thiang Thlarau nih lam kan hruai selaw, thla cam dau selaw, sau cem amen in thla kan campiak thla thlamnak kan donghter te lai. Sine selaw kan zapi tein thla cam dah usih. Maw Bawipa na min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk Bawipa, nangmah lawnglawng hi na si caah a si. Bawipa, kan i tuah khawhmi pakhat hmanh um lo caah a si. Kan zeizong te Jesuh na si caah a si. Bawipa, aw nihin zongah na sinah thla kan cam khawh ṭhan caah na min thangṭha ko seh. Na kan dawt i hi Khrihfabu zong nihin tiang lam na hruaitu Pathian na si. Nangmah na dirhmi na si, na pum a si bantukin nihin zongah Bawipa, aw ministry tampi cu dirh a si bantukin thla kan cam. Thiang Thlarau ṭhawnnak lo cu zeihmanh a si lo caah hruaitu vialte zong thlarau in khat hna selaw ministry an i timhmi vialte one year plan zong a tlamtlin khawhnak ah Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih hmang ko hna tiah thla ka cam. Aw Thlarau kan khahter ko. Nangmah an lawmhtertu Khrihfabu sunpartertu na ram kautertu si ko sih. Bawipa tiah thla kan cam. Minung fimnak in hruaimi si lo. Thiang Thlarau lam hruainak a sinak kan hngalh khawhnak thla kan cam. Maw Pathian na kan thlahpiakmi cung zong kan i lawm. An pakua ning zong in Bawipa mission in thla kan thlarau in khat hna selaw, ṭhawnnak in khat hna selaw, Cuticun Bawipa, a tak in Bawipa, aw zultu an ser i cuticun an umnak hmun cio zongah Bawipa na pennak kauh kha thla kan cam. Damnak pe hna, ṭhawnnak in umpi hna. Bawipa chimrelmi cungah Bawipa Thiang Thlarau nai tel i a ngaitu hna nih an theih tikah cu vancung pennak thawngṭha cu Bawipa an nunnak a luh khawhnak ah thla kan cam. Bawipa Thlarau tlau fa tampi a hring khomi Khrihfabu kan sinak ah thluachuah kan pe la lam kan hruai ko. Thla kan cam hallelujah Bawipa. Cu lawng si loin kan Kawlram zong thla kan cam na min thangṭha ko seh. A thlengtu Pathian a si, a daimi ram a si khawhnak kan unau zong an kir khawhnak ah thla kan cam uktu hna ca zong thla kan cam. Kan i lawm, tia siamah te zong thla kan cam. Damnak na pek na hin tiang zong lam na hruai na sia siamah te zong Bawipa thlarau in fimnak pe na kan fale te na bia an cawnnak zongah a tak biatak kha an chim khawh i Bawipa a ping ah an kalpi dah kha lo thiang thlarau lam hruai le biatak chung an luhpi dah kha sia siamah te thlarau in khat ko na seh. Nangmah nih Bawipa thluachuah pe dah lo lam hruai ko tiah thla ka cam piak hna. O Bawipa kan i lawm tuk cu lawng si loin Bawipa kan i timhmi vialte zong thla kan cam crusade ca zongah thla kan cam Bawipa kan tuah dingmi zongah nangmah kan in sawm ṭhan tuah sawh men si loin Bawipa pakhat cio nunnak ah a kan tharchuah ṭhanmi sinak ah Bawipa thla kan cam nangmah nih Bawipa kan i timh dingmi vialte zong thla kan cam dam le lawm tein kan tuah khawh nakhnga Thiang Thlarau lam kan hruai a langtlang i ummi mission kan Khrihfabu zong thla kan cam an tuan tuan dang chuah pe dah law lam hruai dah law damdak pe dah an dawr zong Bawipa thluachuahnak um ko seh eitu vialte zong thluachuah an hmuh dah cang selaw an pu siseh a pawngkam vialte remte zong in Bawipa an ṭuan khawhnak tiang zong thla kan campiak hna. Oh Bawipa calong siloin Bawipa bantukin Bawipa na fapa hna le an nu zong na van thlah hna i kan van i lawm. Din zongah na fapa bangin thawngṭha kan chimh lai caah na min thangṭha ko seh. Bia chim duhmi na kan chimh lai kan i lawm. Na min thangṭha ko seh an nu zong an kir lai zongah lam hruai rih hna. Nangmah sunpar liantertu an sinak tiang zong thla kan cam. Kan i lawm tuk na sunpar liannak na ta si ko seh. I Khrihfabu nangmah an lawmhtertu Khrihfabu na sunpartertu Khrihfabu si chin lengmang ding Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan umpi law cuticun lam kan hruai ko. Kan kan i kan nun thiam lomi vialte cu kan ngaithiam tiah thla kan cam. Thiang Thlarau lam kan hruai law Pa lawmhtertu Khrihfabu kan siter ko tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk na min thangṭha ko seh. Sunpar liannak cu na ta si ko seh, upatnak vialte kan in pek. Kan i lawm tuk mi vialte na kut thiang a chan in thla kan cam. Amen. Hallelujah. Kan i lawm tuk. Thangṭhat ko seh. Kan i lawm tuk. Amen. Na min thangṭhat ko seh. Sunparnak liannak cu na ta si ko seh. Kan i lawm tuk sunparnak liannak si ko seh. Kan i lawm. Kan i duhmi vialte. Kan i lawm tuk. Kan i lawm. Hmm. Hmm. Kan i lawm. Si Bawipa na min thangṭhat ko seh kan i lawm tuk. Pannak vialte kan in pek ko. Lianlian vialte kan in pek ko. Cu Amen. Si kan i lawm. Na min thangṭhat ko seh. Ko seh. Amen. Bawipa Pathian kan i lawm, zeizong vialte kan Pa na sinak, na kan umpinak, chim cawk lo sin na thluachuah vialte zong kan i lawm i kan nun thiam lomi cu tu ah hin kan chanbaunak si sihmanhsehlaw na chanbau bal lo i nihin tiang zongah na Khrihfabu na dawt na kan zohkhenh ding thluachuah vialte a liam in liam ko lunglawmhnak chim thiamtu inn khat cio kan siter vancung pennak hi kan inn cio ah tlung ko seh Satan pennak ka rawk chin ko seh. Vawlei hi Bawipa van zoh tikah hin na kan hmuhsak ko, na bia i tling chin lengmang. Pennak hi Bawipa a cawl uamai Satan hi a pennak hi a dai a thalh caah a cawl a ti bantukin hi Khrihfabu zongah Bawipa kan inn cio ah na pennak hi tlung chin ko seh. Satan pennak hi tlau seh law cuticun thla kan cam. Kan i lawm tuk nihin ah hi bantukin lungrual i Bawipa na sinah thla kan cammi zong na kan theihpiak lai ti kan zumh i na bia bantuk kan van i lawm tuk. Sunparnak upatnak kan in pek, nawl a ngaimi Khrihfabu na duh ding a kalmi kan siter chin lengmang ko. Kan i palh sualmi, kan tuah sualmi um sila kan ngaithiam. Nangmah Thiang Thlarau tiah ka ngaihthiam ka van ei na hal ka pa. Kan i lawm tuk hi bantuk zong in ni chun zong na fapa bangin kan theih dingmi a siseh kan in pek ṭhan. Nangmah nih a herh ning in bia na kan chimh lai caah na fapa hmang zong thla kan cam kan van i lawm tuk. Sunparnak upatnak cu kan pek lianngannak vialte nangmah nih co ko. Na fapa Jesuh min in thla an cam pa Pathian. Amen. Kan ṭhu lai. Si. Kan van theih lengmang bantukin tukar hrawng cu Pathian nih kan bai chairman nih ti chan hlasa le thawngṭha chim a thar tete Bawipa nih a van thlah hna le kulpi co kan van i lawm. A ti chan kan i lawm nihin zong Pathian nih a fapa van thlah i ka hmun ah Farm Baptist Church Missouri in pastor a ṭuanmi kan chairman nih a van chim bantukin kan hnulei a luan cia zarhti ah khan keimah zong ka sawm i ka va kal i caan ka va hmanmi Khrihfabu an si. A van chim bantukin khika hmun zongah lunglawm tein an ka don, an rak ka zohkhenh, a nuam taktak. Ka tlun lai zarh zongah an inn ah siapa te inn ah mission department nih rawl danghnak an tuah le cu zongah khan rawl kan ei, sport game he ka thlah hoi bawl a bawl cei lak te kai cheih le mission department he a tho tho kho lo bak in kai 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 tawk sual le a thaizing motor ka van bok na zi hlei khat celh celh ding si lo le cutluk in rak ka don ve le ka vai lo ngai ngai. Nan mah thlacam piak thaw zei paoh kha a si ka ti bantuk hi ka lei zongah an pastor te siseh, hi Samuel nu zong siseh, hika hmun ah an nupa te nih hin ah hika hmun te ah kan pumpi le Pathian thangṭhat ṭhin ah kan van i lawm tuk. Samuel nu zong kan van i lawm. Anih he Kawl he zei holh paoh a thiammi si le anih he holh a cawhmi a si le Kawl ah nan rel sual ah nan van chawnh ah Lai holh a van chim ah Kawl holh paoh he lungthi thum paoh ai cawh pei ka si le holh phunphun thiammi si an innchung zong a fale te zong te khan a van um i amah zong Pathian nih thluachuah pek le nupi ṭha tuk a nei ve. Cathiam a si, university zong an i dihmi si, Rangoon zong ah cozah rian a ṭuanmi a si le an nu zong hi cuti te kha chim ka van duhmi cu si le an pa zong sia pa zong hi anih le kei kan van i tlaihchan khunnak zong tutan ah kan sin te ah na hmang ko lak tiah tuanpi in puai a tuah te ding kha ka van theih cah ka van i hammi si le anih zong mah le kei cu Kawlram te zong in ai theimi kan si, kan kainak sianginn zong ai khatmi kan si. Kha lio kum khatnak kum thihnak khualon lio a rak si le bawlung chuih huam lio khualon lio pianthar le thar lo dah ka rak i fiang huaha rua lo ka ti phun in ka rak um lio si ve. A chiat rumro a cian mi ka rak si le kha lio bawlung chuih zong ah titi awk ṭha lo mi cian pawl ka rak si le ti pawl in kan rak um lio kha si ve. Ani cu minun nem kan rak si ve le Pathian thawng in tete hin kan van i phu ṭhan le Malay zongah saupi a um i rian a ṭuanmi si. Pathian rian hika hmun zongah a van um bochan awk tlak Pathian nih thluachuah a van pek ve le hika hmun zongah Doctor of Ministry a van la ve mi a si US ah. Singapore zongah kum thum hrawng Master of Theology a kai. Cuticun India zongah a va pe i cuticun nihin ah bochan awk tlak kan miphun zongah siseh simualpa zong he kan i daihmi a si timi te kha chim ka van duh i kan van i lawmhnak he pehtlai siseh ai kom ṭhingmi te kan van si caah hika hmun te ah caan zong a van phan khawh i pulpit zong kan van i lawm tuk timi te kha chim ka van duhmi cu si. Tuzan zong an riak rih la le thawngṭha chim rih la ka ti cu zei kan ti hnga ti sele pum dih tu kan tlung la kan i manh lo an ti le tuzan zong biatak tein hika hmun ah caan a hman rih la ka rak ti nain an man bang kho lo. Hmailei tu ah Pathian nih lam kan hruai ṭhan selaw ton ṭhanak kan pe hram ko seh. Kan van i lawm caan nan pekmi cungah nan nuva te siseh nihin zong thawngṭha na van kan chimh dingmi cung zongah kan van i lawm tuk la hlei kho in ai dawmi ai theimi kan sinak cung zong keimah zong ka van i lawm kho ne. Ti chun zong Pathian nih an hmannak thawng tampi Khrihfabu chim dingmi nangmah bang thazaang kan la la timi he chim ka van duhmi cu si. Bawipa nih lam in hruai ko na seh. Nan kir lei zongah lunglawm tein thanuam tein a hmun nan phanh khawhnak tiang Bawipa nih lam in hruai ko na seh. Kan van i lawm tuk timi he cu vial cu nihin ah chim ka van duhmi cu si. Kai lawm, Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Mah bantukin sunglawimi caan chungah kannih nuva zong Khrihfabu ah kan rak i hrawm kho ve. Nan pulpit zongah Pathian bia he ka rak dir khawh ve caah a hmasa bik ah Pathian a min ka thangṭhat. Atu lio hi Khrihfabu program tampi nan neih lio, nan i timhtuah lio, nan i sersiam lio cio, nan buai lio cio pi a si. Conference, youth conference hna nan nei, nan i manh lo tuk sihmanhsehlaw Hika hin pastor pahnih nan nei thawngṭha chim manh lo taktak in a chim peng ding an si. Sihmanhsehlaw kannih zong khual kan sinak in siseh, Pathian rian a ṭuanṭimi hawikom kan sinak in siseh, tuchun hi nan Khrihfabu ah kanmah zong caan kan rak hman khawh ve tikah hin kan i lawm hringhran. Caan a rak kan hoihmi pastor te hna, upa hna, member nan dihlak cungah kan i lawm taktak ti kha chim ka duh. Van nolh ta ka duhmi cu hi Grand Rapids hi kannih caah cun a voikhatnak kan phak a si. Atu chan cu media chan a si caah khan a zeiti maw khin dek media zong khin kan sining kha neih ngaite bantuk khin kan i hmuh khawhmi kan i theih khawhmi a um nain nan Khrihfabu mah tluk in ai dawhmi, a ṭhami, a nuammi Khrihfabu hi a lang lawng khin kan in hmuh vemi hna si ko. Atu nan sin te ah kan rak in phak hna lawng si loin caan hna kan rak hmuh ve tikah hin kan i lawm hringhran ko. Ka van in zoh hna le ve mithar tuk cu nan um lem lo. Ve kan hmuhmi hna kan theihmi hna nan tam ngai te ko. Keimah tu hi cu nan ka thei tuk la lo ti khin ka ruah. Hika hin hrang te hna hi kan theih tukmi a si. Cun Ruth pa hna hi kan kan siangngakchia a si. Siangngakchia ṭhing a simi pawl hi a zeiti maw i an upat ngai ko zongah khin ngakchia ruah khin kan ruah peng hna i kan fale pawl kan siangngakchia pawl US ram ah hin 60 reng lo an um cang le cu hna pawl ka hmuh fate ah khin keimah le keimah khi ziah ka rak upat ve ko cang ṭung timi khi ka lung ah khin a hung chuak. Sihmanhsehlaw ka thinlung ah cun ka upa ti zong khin kai ruat kho lo i ka chim duhmi cu Pathian a ṭha. Hika hin nan chat chairman zong hi mipum in kan i tong tuk lo nain Laimi nih kan theihmi kan i bochanmi COO president a ṭuan lio zongah khan a zeiti maw khin dek pehtlaihnak zong khi ka rak nei pah. A ruang cu kanmah sianginn kan kai lio dissertation kan ṭial lio ah khan pehtlaihnak hna ka rak neih pah nain zeiti maw in kan i pehtlai kho lo le si ka van theih ngaimi a si ṭhiamṭhiam ko ti kha van chim ka duh. Khakha biahmaiṭhi si seh law aw tuchun hi van tenh ta rih ko ning. Nan chat pastor hi keimah nakin a senior deuhmi si, Pathian rianṭuannak zongah a senior deuhmi a si ko. Kan batch kha kei hi a junior deuhmi ka si. Sihmanhsehlaw Kawlram zongah rianṭuanṭi kan si. Kei hi hmun dang ah sianginn deuh ah rian ka ṭuan caah naihniam tein Bawipa rian ai hrawmṭimi kan si. US ram ah kan i ton tikah hin a Khrihfabu a zohmi kan si ve mi zong kha kan i lunghmuih. Hika hin nan church pastor te hna hi minung lei kap in chim ahcun experience zong tampi, feel tampi a palmi, rian a ṭuanmi chungkhar an si ti kha hika hmun ah chim ka duh. Tuchun zong rawl an kan dangh i kan i lawm hringhran ko ti kha van nolh ta ka duh. Kan caan hi a kal pah sual lai caah khan caan dang tam tuk chim ti loin kan nupa aiawh in kan i lawm hringhran ko ti kha van nolh ta usih law Pathian bia tu kal hna usih law ti kha sawm kan duh hna. Tuchun hi Pathian bia ka thinlung ah a hong chuakmi hi nan khua i thawngṭha chim dingin ka thinlung ah caan a van i sersiam tikah khin kan hnung zarh kha thawhṭhan a si. Thawhṭhan hi Khrihfabu nih lunglawm tein nan hman cio lai ti kha ruahchannak ka nei. Cu thawhṭhan thawngṭha ka chim hnu pin lei ah hi thawngṭha bia kai timhtuahmi hi ka thinlung ah zeiti maw te khin dek a hong chuak le simple ngai te khi a si ko, nolh lengmang mi a si ko lai ting ka ruah. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin a thar in nan Khrihfabu ah hin rak in hrawmh ve hna ka duhmi a um. Cucu Thessalon cakuat pakhatnak dal 5 caang 18 in caang 24 tiang kha a si. Thessalon kuat khatnak dal 5 caang 18 in caang 24 kha a pakhatnak ka rel dingmi cu a si. Mah khakha ka van rel hmasa ta lai. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Thiang Thlarau kha dawn hlah u, phungchim kha zei rel loin um hlah u. Zeizong vialte kha hneksak dih hna u. A ṭhami kha i chiah u law thil ṭhalo paohpaoh kha hrial hna u. Daihnak an petu hna Pathian nih cun amah ta ah in ser hna seh law nan sining pi in nan thlarau he nan nunnak he nan pum he kan Bawipa Jesuh Khrih rat ni ah cun palhnak um loin in chia hna seh. Nanmah an kotu hna cu zumh awk tlak a si caah cucu a tuah lai. Pakhat in ka rak rel ta rih lai. Johan Johan a kuat thumnak a si lai. Johan cakuat pathumnak dal khat in cang dal khat in ka van rel lai. Dal khat cang hnihnak zawn te kha ka rak rel lai. Johan cakuat pathum pathumnak dal khat in cang hnihnak kha ka rak rel lai. Khrihfa upa nih ka dawt taktakmi Caius ca kan kuat. Ka dawtmi ka hawi ngandam tein khua na sa i ngandam tein khua na sak i zeizong vialte na caah rem tein a um nakhnga thla kan campiak. Thlarau lei ah serem in khua na sa ti kha ka hngalh. Pathian biathiang kan relmi Bawipa nih kan ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bible ca kan relmi chung khan thil pathum te nifatin in kan nunnak caah khi kan ton lengmangmi kan nunnak caah a herh zong a herh tuk cang a herh ko tiah ka ruahmi hi Bible caang nih a kan chimhmi thil pathum tuchun ah hin hrawmh kan duh hna. Cu thil pathum cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih thawhṭhannak in a teimi thluachuah, thawhṭhannak in a kan phurhmi thluachuah phunthum ti zong in kan chim khawh. Phundang in kan chim si ahcun damnak phunthum ti zong in kan chim khawh. Tuchun ah hin a tlangpi ah chim ka duhmi cu three levels of healing. Damnak phunthum, phundang kan chim si ahcun damnak dot thum ti zong in chim ka duh. Bawipa Jesuh Khrih nih thihnak a tei i a thawh ṭhan tikah hin a thlarau menmen in a tho lo. A pum bak in sunparnak pum in thuamh i a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih hi thlan i an vui tikah a thawh ṭhan tikah hin taksa thinlung thlarau a dammi thuamhmi sunparnak pum in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cu a tho ṭhanmi a ṭhawnnak thluachuah cu zumtu hna kan caah a biapi tukmi thil pathum cu zeidah a si tiah cun damnak phunthum kan Bible ca nih a chimmi a um. Cu Thessalon kuat khat a ngan panga 18 in kan relmi 23 in kan rel a si ahcun cu damnak cu daihnak a kan petu Pathian nih cun amah ta in ser hna sehlaw nan sining pi in nan thlarau he nan nunnak he nan pum he kan Bawipa Jesuh Khrih rat ni ah cun palhnak um loin in chia ko hna seh a ti. Tuchun ah a pakhatnak ah chim ka duhmi cu taksa ngandamnak. Hi kan pumsa ngandamnak hi kan Bible ca nih a kan chimhmi a si. Biakam Hlun zongah khin kan Pathian nih kei cu an damtertu hna nan Pathian ka si tiah a ti. Thlarau damnak kong a chim hlan ah kan Pathian nih hin taksa ngandamnak kong mithmuh in kan hmuh khawhmi, kan ton khawhmi damnak kong hi a kan chimh i amah Pathian lila hi damnak a kan petu kan Pathian a si ti hi a kan chimhmi a si. Cu taksa ngandamnak cu zumtu hna kan caah a herh hringhranmi pakhat a si. Pathian nih a kan zaangfah i kan miphun hi Laitlang kan sining cu a tam deuh cu kan i hrawm ko. Tampi khi chim a hau lo. Laitlang i khua a sami pawl zeitluk hmanh in kan nuncan ṭha hmanh sehlaw Laitlang i khua kan sak lio kan dirhmun hi a tlangpi in ai thei dihmi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw hi US ram ah kan hong phak i vawleicung ah ram ṭha ram nuam Vawleicung i kan tuak kan tan ahcun US ram a phanmi cu zeiti maw te khin dek kan nunnak zong khi hawinak in a sang deuhmi, a ṭha deuhmi bantuk in kan i ruat. Zeicaah ram ṭha ah kan phak caah a si. Laitlang kan um lio ahcun kan taksa a der, kan rianṭuan a hrang. Kan eimi a dam ah khi tampi in ti le rawl kan ei kho lo. Sihmanhsehlaw Laitlang kan um ah khan kan derthawm nain kan chunglei in kan rak dam. Rianhrang kan rak ṭuan nain kan chunglei in taksa in kan rak dam ve ko. Mithmuh ahcun a dermi kan si nain tahchunhnak ka chim duhmi cu hi ram ah kan phak tikah hin ei le din kong ah kan lungre a thei ti lo. Kan eidin kong ah hin zeihmanh kan lungre a thei hrimhrim ti lo. Nan church pastor pa hi kan Khrihfabu ah mission conference zarhkhat chung dengmang an kan cawnpiak i cu lio ah a kan chimhmi le warning zong a kan pek pahmi cu nannih khua hi chuahcam zongah tu hi vok hna nan thah meheh hna nan thah caw hna nan thah le nan ti tuk a ti le a kan thangṭhat ruala kan ti le a kan sik le kan cawn ngai. Ka chim duhmi cu taksa ngandamnak hi Bible ca nih ṭha tein a kan chimhmi a si. Hi kan taksa a kilvengtu ngandam tein a chiatu ding hi ahodah a si? A tuaktantu ding hi ahodah a si ti ahcun kanmah hi kan si. Cucu Pathian nih a kan chimhmi a bia in Peter kuatkhatnak dal li caang hra ahcun Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang u a ti. Pathian nih a kan pekmi thil kan ngeihmi kan hmuhmi vialte hna hi kannih cu a kengtu lawng kan si. Phundang kan chim si cun hi pum hi ka pum kan ti nain Pathian nih a kan hlanhmi pum a si. Vulei cungah amah sunparnak ding caah hi pum hi Pathian nih a kan hlanhmi a si. Cucu a kengtu, a kilkawitu, a zohkhenhtu ding cu nangmah le keimah hi kan si. A pahnihnak ah Baibal ca nih a chim rihmi cu Korin kuat khat dal ruk cang hlei kua ah nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si, a man in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak ding caah hmang u. A pakhatnak cu hi pum hi Pathian nih a kan hlanhmi pum a si i a zohkhenhtu ding cu kanmah rian, kanmah ṭuanvo, kilvengtu kanmah rian a si. A pahnihnak cu hi kan pum hi zumtu hna pum cu Pathian thlarau a umnak biakinn a si. Cucaah cun a thianghlim tukmi Pathian thlarau a umnak, a cawlcanghnak pum cu zeitindah kan tuah lai? A pakhatnak ah a thianhlim ding a si. Kan pum hi a thianhlim kan timi hi ngandamnak he ai pehtlaimi a si. Thlarau a umnak inn biakinn cu zeitindah thianghlim tein kan tuah ne lai? Tampi nanmah nih nan i sermon khawhmi a si. Nan biakinn hi ai dawh tuk i a ṭha tuk i hi tluk biakinn ṭha dawh nan neihmi hi duh paoh in midang nih rak thurhhnawmh u si law si lo maw? Ka duh paoh hin a e hna hi i lak pah ning law ding ning law Muk hna hi ei pah ning law nan pastor te nih hin cun pastor va ve kan si le an ka ti lai lo. Sihmanhsehlaw nan chairman nih hin cun a ka ngiat ziar ko lai. Zeicaah Pathian biakinn a si. Pathian thangṭhatnak hmun a si. Tahchunhnak ah ka chim duhmi cu hi pum hi Pathian nih amah sunparnak ding caah a pekmi pum, laksawng a sunglawi tukmi pum a kan pekmi hi nang le kei zeitindah kan zohkhenh ve? Kan thianhlimter maw? Kan kilveng maw? Cu kilvennak ah cun kan nunnak, kan pum a thianhlimnak le ralrin kan thiam dingmi le dinhter kan thiam dingmi hi a biapi hringhran. Kan pum a dam khawhnak ding caah a thianhlim a hau i dinhzia kan thiam zong a herh hringhran. Cawlcanghnak exercise zong kan tuah hi kan cawlcangh hi a herh hringhran. Kha hi cawlcanghnak hi ziah thlarau bia si lo nan ti sual men lai. Bible a hnung ah kan rel te lai. Bible ca hin cawlcanghnak kong a herhmi Paul nih mithiang Paul nih hin a kan chimhmi a um. Tuchun ah chim ka duhmi cu kan pum hi kanmah hi a kilvengtu ding kan si. Dinh caan a phak tikah dinh zia a thiamtertu ding kan si. Bawipa rian kan ṭuan khawhnak ding ah hin amah Pathian sinah dinh zia zong kan thiam i thazaang thar kan i lak i cuticun hi kan pum hin amah sunparnak kan langhter ding a biapi tuk. A pahnihnak cu zeidah a si tiah cun kan nunnak phundang kan chim si ahcun kan mental, kan emotional mu kan mirang holh kan i hlan ahcun soul kan nunnak hi a biapi tuk. Cu dam cu a biapi tuk hringhran. Cu kan damnak ding ahcun kan khuaruahnak, kan thinlung, kan feeling hi dam ṭhawnter a biapi hringhran. Zeitindah a ṭhawn lai? Cu a ṭhawn khawhnak ding hi kan thinlung kan ruahnak a ṭhawn khawhnak ding hi zeidah a si hnga? US ram ah kir ta ko ning, Kawlram ah Laitlang ah kan um lio ah hin kan lungretheih ning phun dang. US ram ah kan um hnu ah hin kan lungretheih ning phun dang. Zei ah hme US ah in kan duhmi vialte kan ei khawh ṭung, kan duhmi thilpuan vialte kan i hruk khawh ṭung, kan duhmi mawṭawka kan i cawk khawh ṭung, kan duhmi inn ṭhaṭha kan i cawk khawh ṭung. Zei ruangah dah kan thinlung a dam lo? CBC USA BT meeting ah nan kai cio. Report kan zoh tikah Laimi US ram ah thong 30 fai hrawnghrang a ummi lungretheihnak in phurrit in minung tampi kum relnak cun Bible ca nih a kan chimhmi kum 75 hrawnghrang hmanh a phan loin mino tampi US ram ah phundang kan chim si ahcun Laitlang nakin dawh US ah kan thih deuh cu. Laitlang nakin dawh US ram ah hin kan lungretheih a fah deuh cu. Phone kan nei, media kan tong, cu kan tonghmi vialte nih hnangamnak a kan pe maw ti cun pe nemam hlah. Kan zoh tukmi lehlam nih khin lungretheihnak a kan pek i mi hngarnak a kan pek i atu lio le bang cu kan theih bantukin AI a taktak a si lomi artificial a tam tuk. Kan hmuhmi kan theihmi vialte nih hin kan thinlung ah zawtnak a kan pek. Fale hna zong cu ṭhiamṭhiam, nu hna zong cu ṭhiamṭhiam, pa zong cu ṭhiamṭhiam. Media chung i kan hmuh tukmi ruangah khin a caan ahcun a herh lomi kan vale hna zong kan buai hna. Kan nupi le hna zong kan buai hna. Zeicatiah kan hmuhmi thilri nih khin kan thinlung chungah damnak a kan pe lo. Tuchun ah hin chim ka duhmi cu Bible ca nih a kan chimhmi cu lungthin lawmh hi si ṭha a si. Sihmanhsehlaw lungthin ngaihchia nih ruh kha a roter. Phungthluk bia dal 17 caang 20 le caang 2 ah a kan chimh. Chim duhmi cu cu thinlung i lawmh timi cu Dam timi cu a biapi tuk ee. Bible ca nih a kan chimh hi. Bible ca nih a nolh rih. Na thinlung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti a put a ti. Zeicahdah kan thinlung hi ralring tein kan ven a hau? Kan thinlung kan kilven thiam lo tikah, kan ruahnak kan kilven thiam lo tikah aho nih dah a kan fir tawn tiah cun Satan nih a kan hlen tawn. Mifir cu fir duh le hrawh duh le thah duh ah a ra a ti. Hi taksa le thlarau ai ṭhen hlan hrimhrim hin Satan nih zeidah a kan fir tawn tiah cun kan khuaruahnak a fir hmasa tawn. Kan thinlung a fir hmasa tawn. US ram hi tluk in security a ṭhami ram kan um ah hin kan him maw? Kan him naihsaih lo. Inn ṭhapi kan chungkhar chung te ah kan um ah hin teh kan him maw? Motorka ṭhapi kan um kan mong ah hin teh kan him maw? Kan him naihsaih lo. Satan nih kan khuaruahnak a fir khawh. Kan thinlung a fir khawh. Cucaah cun kan thinlung kan khuaruahnak hi a ngan a dammi kan si khawhnak dingah cun zeidah a herh? Zeidah kan tuah awk a si? Cu thinlung cu a caan ahcun diriamhnak menmen in kan mit nih kan hmuhmi video te hna mu diriamhnak kha tampi kan tuah ko lai nain cucu a taktak ah minung kan nunnak ah damnak taktak lawmhnak taktak a kan petu an si lo. Cucaah cun Peter kuat khat dal nga cang sari ah amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u. Kan thinlung retheihnak vialte hi media ah ṭhumh kan timh a si ahcun, mi cungah ṭhumh kan timh a si ahcun, hi US rampi ah kan ṭhumh a si ahcun, chaw le va ah ṭhumh kan timh si ahcun, cu nih cun kan thinlung hi a damter kho lai lo. Kan thinlung hi damh khawh ti loin hma bantukin a zawmi a si tiah Baibal ca nih a kan chimh cu. Minung thinlung hi. Sihmanhsehlaw cu thinlung a dam khawhnak ding ah cun hi kan ka van nolh ta lai. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u a ti. Amah cu hodah a si? Amah nih a timi cu kan Pathian hi thihnak a tei i a tho ṭhanmi taksa zong hi taksa pum a hrawkmi a thu cangmi a thawhter ṭhan khotu kan Pathian, kan thinlung zong hma bantukin a um i a damter kho ṭhantu kan Pathian hi amah nih an zohkhenh hna caah a ti. Amah Pathian kha fuh u law phundang kan chim si cun amah Pathian ah hin i din u law i hngat u law nan thinlung a dam ko lai, nan hna a ngam ko lai ti kha Bible ca nih a kan sawmmi a si. A pathumnak cu thlarau damnak, thlarau lei i a dammi mithiang Paul tiah an auh i Korin Khrihfabu zumtu hna hi ca a kuat hna tikah mithiang Paul nih minung phun thum in a chimh hna i minung pakhat cu zeidah a si tiah cun natural man tiah an ti. Minung hi minung mihring sinak menmen zumtu a si lomi minung paohpaoh hi natural man tiah minung sawhsawh Pathian thlarau a nei lomi. A pahnihnak cu carnal man tiah a ti. Cucu Khrihfa a si ko nain Khrih khamh lawmhnak ṭha tein a tingco ko nain a ṭhang lomi, a nunnak ai sersiam lomi, Pathian khamhnak cu ai tlaih komi, khamhnak citizen cu ṭha tein ai tlaih ko nain citizen sinak ṭha tein ai nunpi kho lomi zumtu. A pathumnak minung cu thlarau minung, thlarau mi, Pathian mi. Phundang in kan chim si ahcun Biakam Hlun ah kan fianter a si ahcun puan biakinn khi phun thum in kan hmuh khawh. Bia, puan biakinn tual, a thiangmi hmun, a thiang bikmi hmun tiin kan hmuh khawh. Tuchun hi number 3 kong tam ngaite kan chim. Zumtu nun tahchunh ka duh caah a si. Tuchun ah ka chim duhmi cu zum lotu kong hi cu va um ko seh. Khrih kong a thei rih lomi cu Khrihfabu cu pei ṭuanvo kan nei cu thawngṭha chim kan ṭuanvo a si. Sihmanhsehlaw kannih zumtu Khrihfabu ah a panh pengmi thla a cam pengmi Pathian rian a ṭuantu hna kan caah hin kan thlarau lei damnak a herh hringhran. Cu thlarau damnak kong ah cun a pakhatnak cu zumlotu a simi kha Khrih a zumh i a cohlan tikah cun Khrihfa zumtu a si caah cu minung kong cu chim ka duhmi si. Thlarau lei ah a ngan a dammi kan si ding kha a biapi hringhran. Kha Timote kuat khatnak dal li caang riat ah hin pum in thiam lak in cawnmi kha santlaihnak a ngei. Asinain cu bantuk santlaihnak cu donghnak a ngei a ti. Kha pum in thiam lak in cawnmi kha santlaihnak a ngei ve ko. Asinain cu bantuk santlaihnak cu donghnak a ngei. Hi pum hi a ngan a dam zongah cawlcanghnak tampi kan tuah i kan ngan a dam zongah hihi caan khat ca a si ti khi a kan chimh duhmi a si. Sihmanhsehlaw biatak ṭhathnemnak cu donghnak a ngei lo. Biatak ṭhathnemnak cu donghnak a ngei lo. Zeicahtiah cu biatak chungah cun Pathian nih atu kan nunnak ca he hmailei kan nunnak ca he bia a kan kam a ti. Cucu Timote kuat khatnak dal li caang riat ah kan hmuh khawhmi a si. Kan thlarau lei damnak hi zeitluk in dah a biapit ti kha nan theih ciomi nolh ṭhan ka duh. Cu kan thlarau cu a dam lo tikah zeidah effect a va tuah ti ahcun cu kan thlarau taktak kan nunnak thlarau taktak chunglei nung minung kan ti khawh kan chunglei minung kha a dam lo tikah zeidah cang lenglei ah khan a chuahter tawn. Kan hmurka in a chuah lo si le kan cawlcanghnak in a chuahter tawn. Kan khuaruahnak zong in a chuahter tawn. Si lo maw? Kan mit zong nih hin dakaw kan dam lonak hi a chuahter tawn cu. Voi tampi cu kan thinhunnak kha action in kan tuah lo zongah kan mit nih a langhter, kan cawlcanghnak nih a langhter, kan tuahsernak nih a langhter, kan hmurka zong nih khan a rak langhter tawn. Zeicahtiah cun chunglei minung a dam lo caah a si. Damlonak pakhat cu Pathian hi Jesuh Khrih ka khamhtu le ka Pathian a si tiah a zum lomi hna Khrihfa a si lomi cu an chung minung a dam lomi a hrin ṭhan lomi an si caah Khrih he an i ton lo ahcun an thih tikah hell ah an kal hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin chim ka duhmi cu zumtu Khrih nunnak a nei cang ṭungmi thlarau lei ah a ngan a dam lomi um khawh a si. Zeicaah kan chung minung caah khan pei a herhmi damnak ṭhawnnak kan tuahpiak lo cu. Thlarau tirawl kan pek lo cu. Hi taksa ca zongah ei le din ah sersiam tein mitkuh thaw tein rawl ṭha tein kan eiter tikah kan pum a ngan a dam ve bantukin kan chunglei thlarau nunnak hi a ngan damter a herh i a dam lo sual ahcun cucu chikkhat te ca a si lo caan saupi a nguh khomi harnak a si kho. Zeitluk in dah a biapit ti kha van chim ta ka duh rih. Mathai thawngṭha dal 16 cang 20 le cang ruk ahcun mi nih hin vulei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw a ti. Pakhatnak ah chim ka duhmi cu hi Baibal caang nih a kan chimhmi hi vulei thil diriam tein kan hman men ko lai. Chawva diriam tein kan hmuh men ko lai. Sihmanhsehlaw kan thlarau nunnak le Jesuh Khrih thlarau nunnak ai ton lo ahcun pakpalawng a si. A pahnihnak cu Khrih thlarau kan neih hnu kan tinco hnu ah hin thlarau tirawl ṭha tein kan pek lo ahcun Pathian bia in cu chunglei minung cu kan cawm lo i thlacam nun in kan cawm lo i Pathian thangṭhatnak in i hawikomhnak in zumtu nun in ṭhanter kan timh lo ahcun Paul nih Korin Khrihfabu hna sinah a rak chimhmi a rak sikmi hna kha ziah me hi chan chan Khrihfa nan si cang ṭung bawhte nan si peng ko ṭhan zong nan za cang saya hmanh ṭuan nan za cang nain atu ahcun hnuk te lawng nan ding peng ko a timi kha a dot hnihnak ah a cang khomi a si. Khrihfabu hi a dam lomi Khrihfabu kan si sual ahcun zeitluk kan tam zongah a zohkhenh a har ngaingaimi Khrihfabu kan si kho. Sinain a ngan a dammi Khrihfabu kan si ahcun kan tam tuk lem lo zongah cu a ngan a dammi nih cun Bawipa rian a ṭuan. Hallelujah. Cu a ngan a dammi nih cun theipar ṭha a chuah. Hallelujah. Khrihfabu hi a ngan a dammi Khrihfabu kan si hi a biapi tuk hringhran. Khrihfabu hi kan i nuam lai, thla kan cam lai, Pathian bia kan ngai lai. Sinain a donghnak taktak hi Khrihfabu nih a vai tinhmi taktak cu zei khi dah a si? Theipar chuah a si. A ngan a dammi thlaici cu Vawlei ṭha a keuh i thei ṭha a chuah tikah cun a let 30, a let 60, a let 100 tiangin a ṭhangmi theitlai a chuahpimi a si. Khrihfabu zong hi kan ngan a dam maw dam lo, a dammi Khrihfabu kan si maw si lo timi i tahnak i zohnak tampi um ko lai i Pathian kan thangṭhat ah kan i lawm tuk, Pathian kan sunlawih sunparnak kan pek a biapi tuk ee. A dammi zumtu kan si ahcun thei kan chuahmi, theitlai kan chuahtermi um ko lai. Cucu theitlai cu tuchun ah in phundang deuh vak in van chim ka duh i zeidah a si tiah cun Khrihfabu a ngan a dammi Khrihfabu a si ahcun Pathian rian ṭuantu tampi a sermi Khrihfabu a si lai. Voi tampi cu Bible sianginn hi Pathian rian ṭuantu ṭhaṭha chuahnak ah kan ruah nain atu lio le bang cu Bible sianginn zong hi tampi i ralrin a hau ṭhiamṭhiam ve. Doctrine ah a buai i Pathian nih a kan fialmi rian thawngṭha taktak chim loin ai vengmi Khrihfabu tampi kan um kho ve. Sihmanhsehlaw tuchun ah chim ka duhmi cu a ngan a dammi Khrihfabu nan si ahcun duhsah duhsah hin nan Khrihfabu chung zong hin Pathian rian ṭuan a duhmi, Pathian rian ṭuan ding ah ai ready mi, sersiam ai timmi Khrihfabu nan si ko lai. Pastor ṭuanmi kan si caah pastor kong zong hi telh chih pah a hau. A ngan a dammi Khrihfabu i pastor ṭuan cu a nuam tuk. Zeicaah? Zeicahdah cucu ka chim ti ahcun Khrihfabu an tlawm an tam kha si lo. Pathian rian ṭuan an duh dih. Anmah le an laksawng cio cungah khan Thlarau nih a pekmi hna Thlarau laksawng cungah khan lungtho tein Bawipa rian ṭuan an duh dih, an tha a nuam dih. Cucaah cun tuchun zongah hin Chin Baptist Church Grand Rapid zumtu u le nau hna, hi a pathumnak hi thlarau lei ah a ngan a dammi zumtu kan si ding hi Bible ca nih a kan sawmmi zong a si. Bible ca kan relmi kha kan kir ṭhan a si ahcun Johan pathumnak dal khat caang hnih in kan zoh a si ahcun Khrihfa upa nih ka dawt taktakmi Gaius ca kan kuat. Ka dawtmi ka hawi ngandam tein khua na rak sa i zeizong vialte na caah rem tein a um nakhnga thla kan campiak. Thlarau lei ah serem in khua na sa ti kha kan hngalh a ti. Damnak phun thum, taksa ngandamnak, thinlung ngandamnak, thlarau lei ah ngandamnak. Hi damnak ah hin a biapi taktakmi cu chunglei minung thlarau lei damnak hi a si. Micheu cu taksa damlonak ruangah sizung an phan ko, ihkhun cungah an it ko. Sihmanhsehlaw an chunglei minung a dam caah an thin a phang lo, an hna a ngam, an kalnak ding an fiang, an zumhmi an theih. Micheu cu hi ti zoh ah hin an dam ko nain an hlawh a tling ko nain an chunglei ah a lawngpi in a um. An nun ah halmi an nei peng, hlammi an nei peng, chambaumi bantukin an um peng, diriamhnak an hmu kho bak lo. Zeicaah chunglei thlarau nun a dam lo caah a si. Taksa in an dam ko, an thinlung zong zeimawzat cu a ṭha ko nain thlarau nunnak a dam lo caah a si. Tuchun ah hin kan nunnak ah hin cu thlarau lei ah a ngan a dammi Khrihfabu zumtu hna kan si ding hi kan Bawipa kan Pathian zong nih hin a kan duhpiakmi a si. Jesuh Khrih nih kan nolh ṭhan lai. Jesuh Khrih nih thawhṭhannak in a kan teipiakmi hi sual ngaihthiamnak a kan teipiak, ningzahnak a kan teipiak, zungzal thihnak hell a kan teipiak. A kan teipiak lawng si lo ee, a sunparnak hrawmh a kan duh rih. Cu sunparnak a kan hrawmh duhmi cu kan thlarau ca te lawng ah hin a rak si lo. Kan thlarau ca te lawng ah hin a rak si lo. Pathian nih a kan sermi hi minung timi hi taksa thinlung thlarau a tlingmi minung hi kan thih tik zongah kan thawh ṭhan tikah Jesuh Khrih nih thihnak in thawhṭhannak a kan teipiakmi ṭhawnnak hmual ah hin ai tel chihmi damnak cu taksa damnak, thinlung damnak, thlarau lei damnak hi a si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih kan ton te tikah hin Jesuh nih hmuh a kan duh ko. Kan taksa damnak hmuh a duh. Mu? Thinlung a dammi Jesuh Khrih a ra ṭhan lai. Jesuh Khrih a ra cang. Voikhat a rat cu Pa nih a fialmi rian rak lim ah a si. Kanmah nih kan lim khawh lo caah zeizong te a rak kan tuahpiak dih cang. Atu cu nang le kei kan rian cu Jesuh Khrih a rat ṭhan kha taksa thinlung thlarau damnak he a hngak dingmi kan si. U le nau hna, Khrihfabu hna, tuchun ah hin kan zumh ko hna. Chin Baptist Church Grand Rapid member vialte hna, hi damnak phunthum hi a buaktlak tein a tingcomi zumtu rak si hram ko u. Taksa nan dam lo ahcun Bawipa rian hi duhning in nan ṭuan kho lai lo. Taksa dam zong a herh i thinlung thlarau a buaktlak tein a dammi zumtu nan si khawh nakhnga Bawipa nih a thawngṭha bia kan i hrawmmi a ṭhami um si le kan caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan caan a dih pah thluahmah cang ko. Caan pek tein hika biakinn thiang thengmang te a rak ra i Bawipa thangṭhattu vialte hna nan cungah pumpak in lunglawmhnak bia chim ta ka van duh. Lam an hruaitu hna hika hmun rat khawhnak in lam an hruaitu hna Thiang Thlarau kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi Thiang Thlarau cungah tampi kan i lawm ti kha chim ta ka van duh. Hi hmun rat hi minung tampi nih an duhmi si ko. Hi hmun i Pathian thangṭhat hi ho paoh nih duh ciomi si ko. Sihmanhsehlaw tu caan thengmang te ah a thangṭhat khotu ding ah Bawipa nih lam an hruaimi hi nangmah thil ti khawhnak si hrimhrim lo. Thiang Thlarau rianṭuannak a si caah Thiang Thlarau cungah lawmhnak bia chim hna sih. Kan pastor zong a cungah kan i lawm tak si herhnak taktak he taksa thinlung thlarau damnak thawngṭha na kan phurhmi thei ṭha par a tlai khawh nakhnga kan thinlung cio ah Bawipa nih rian ṭuan seh law Thiang Thlarau nih kan umpi seh law kan bawm ko seh. Na sinah lawmhnak bia chim ta ka van duh. Kan i lawm taktak. Hmailei zong a tlawn khawh rak kan zuam lengmang ko u. Kan pastor i hawi tampi, chat pastor i hawi tampi neimi si le thawngṭha chim hi anih hi a ting tuk huaha lem lo natin zeiti awk ṭha, nubu thlacamnak hna tete khak salam ve te ko la poi lo. Voikhat cu ka leng le sazapa vei thawngṭha hi chim hi ka lung chuak lengmang ve e, zeitin hei si la ka ti le, ka dua na mitthlam he pulpit na cuanter cu aw, nubu thlacamnak fate na cuanter la ka ti le, vei leadership training cawnpiak sa thiam taktak ka timi si a ka hlau bak ko. Siseh kan i lawm taktak si. Nan kirnak lei zongah Bawipa nih lam in hruai hna seh. Hmaizarh ah hi bantuk in tonnak caan ṭha Pathian tu nih kan pe hram ko seh. Zarhkhat chung kan ton lennak ah Bawipa nih lam kan hruai seh. Online ah kan zohtu vialte si hna seh, hika hmun ra kho loin thlacamnak in a kan bawmtu vialte hna, Bawipa nih nan thlacamnak let in Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi tein kan dir lai i hlahruaitu hlahruainak in donghnak hla kan sa hna lai. Cuticun kan caan kan dihter ko lai. Bawipa nih lam in hruai dih cio ko hna seh. Kan zapi dir hna sio. Chim kan ngai bak kan Khrihfabu he. Tiva luannak nelrawn ṭha ah siseh, rili ti le tla thomi lak ah siseh, a hawi si Lam harnak lungpang le horkuang a siseh, ṭotho lak le thlichia hran lak a siseh, a hawi sinin a tlaumi tuk kawl awkah Khambawi a ka hruai ahcun ka kal ko lai. Khambawi hruainak kip ah lunglawm in ka kal lai. Khambawi nih a ka hruainak ah lawm in ka kal lai. Khambawi a ka hruainak kip ah ka zulh lai. Lawm le ngaihchiat zong ah a nawl ka ngeih lai. Himnak lam kha amah nih cun a hngalh i ni bang a ceumi inn ah a ka kalpi. Khambawi hruainak kip ah. Thlarau umpi lamhruainak, cawnpiaknak biatak chung a luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah lawnglawng biak ding cu a si. A ka khamhtu a si ti hngal in thangṭhat le biak awkah ra i mi fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang hmun caam cing ko seh. No lai kan thei lo. Zei a ruak kan thei lo. A ruak kan thei lo.